Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Kafrine le gro, atoué rasta, ti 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 tali, ti koz avèk dja, Kafrine mon kèr, Kafrine. Eh bien, bonjour, hein, bonjour à tous. Ben, ça va super. Aujourd'hui, nou va komans in ti pé to, mé nou va komans par la volaille. Et ben, il y a de la volaille ce soir. Et justement, ben, nou sa karéman asisté, eh bien, au tout, tout début, c'est-à-dire quand le volaille est frais, il est encore vivant et que nou sa tué et que nou sa fé bouyir et compagnie. Pitié kan ou di sa, non ? Ah ben oui, té bann ti volay la, lé tro mimi. Ah, mé kisa la fé laba la ? Voilà, ben, nou na Monsieur Daniel avec nous aujourd'hui, qui fait à nous le plaisir d'être là aujourd'hui. Hein, alon, azot, hein. É nou na Calix osi, mé mi kroi ke li retrouv anou. Ah ben. Calix, lé la. Hein, Calix, ah, mé Calix, ou lé la, alor ? Ben, sé alon pèz volay. Pèz volay. Alon pèz volay. Ben, pèz avèk la min, pa bezoin lo poi, hein. Ah, pa bezoin lo poi, alor. Ben, Daniel koné, li, koman i pèz volay. Lé bon. Mé la, Daniel fine désann anba. Alé, désann anba. Ben, Calix dabor, hein. Ben oui, ma di aou, nou sa voir la volay dan son habitat naturel. Naturel, bon, mi koné pa tro si sé... Ah, sa va, le ti poulailler. Ti poulailler. Alé, alon désann, alon désann, hein. Hein. Bon, sa sé Alan, tout le moun i koné Alan, hein. Alan, poukoi ? Parske sé in mulé, an fèt, Alan, hein. Alan, sé in mulé. Très beau mulet, trop mignon. Oui, dis-moi, dis-moi. La mulé, kom sé in ibrid, hein. Oui. Donk sé in... Ah ouais, atansion, rès pa tro dèrièr parske li donn dé kou d'pat dèrièr, li, Alan, hein. É donk, lé mulé la, li na sèt partikilarité, sé ke li lété kréé o Moyen Âge, hein, pou tir lé shari. Donk, du kou, li ariv pa a reproduir ali. Donk, in mulé, li lé kondané a mourir. Eh ben oui, triste sort pour le mulet, hein. Ouais, ouais, triste sort, hein. Eh ben oui. Bon, é alon, banna fine arivé laba. Alon. É mi yèm le ti kabri blan é noir la, dopi talèr, li té kom in ti shien, li té pou roulé dan la tèr. Tro mignon. Ah bon ? Ah oui. Ouais, alon, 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 alon. Sa va, banna, moin. É rès pa dèrièr Alan, parske Alan i gingn kou d'pié dèrièr, hein. Bon. Par kont, Jet 31, ou pé rès dèrièr, hein. Parske Jet 31, li lé zanti, hein. Lé zanti, hein. Ma bèl, hein. Alé. Dakor, ben, lé zoli. Lé zoli, volay ? Ah oui, regard, ben. Ah ouais ? Ah ben oui, mé voilà, la. Daniel, sa volay na konbien d'zour té la, sa ? Moin, la, sa la ariv le 19. Le 19, la, la ? 19 juillet, la. Oui, oui. Hein, hein. É la, la doi avoir in moi, fé in moi. In moi, in moi. Mé kan ou la resu, li lavé kan mèm pou 1 kilo a pé pré. Ben oui, voilà, li lété an boush konmsa. Ah, dakor, ok, alor, hein. É sa, sé dé volay ke nou la ashté a pé pré a 5 éro. 5, 6 éro a pé pré. La tèt. É li fé déza 1 kilo, 1 kilo, 1 kilo 2. Dakor. É la, kom de la, apré, ben, li grosi. É donk, ben, in moi apré, la, ou na volay pou manzé, hein. Ah ben oui, lé zoli, hein. Lé zoli, hein. Li na a pé pré 1 kilo 700, 1 kilo 800, sèrtin. Ah, la, 2 kilo, 2 kilo 5, in pé, la. 2 kilo 5. Ah, ouais, ouais, ouais. Hein. É donk, aswar, nou na pa nou, non ? Ben, nou na a pé pré vintèn de pèrsone. Ouais, ouais. É donk, konbien volay ou di ? Troi, sé ? Troi, lé bon, gaspiy pa, ben. Parske se soir, nou na osi Philippe le Chinois. Philippe le Chinois, oui. Ki fé in ti chop suey, oui, voilà, voilà. Troi, hein. Ben, donk, troi poulé, chop suey, ouais, sa va. Sa fé sa koman, la, soir ? É, nou fé kréol, nou kréol, nou. Ah, mé fé kréol, hein ? Hein. Ben, batay kréol, nou, aswar. Daniel, sa tié le volay, hein ? Oui, i tié vit, sa. Tié vit, sa ? Hein. Lé bon, la. Fine mèt dolo o fé, voilà, laba. Ben, dolo lé prèsk bon, la. Dolo lé prèsk bon, hein ? Lé bon, hein ? Mi montr pa koman i tié, parske na in pé d'moun, apré, i di konmsa ke i fo pa montré kan i tié dan la télé. Oui, na bonpé d'moun i di sa, hein. I di sa, hein. Mé pou moin, le volay, Daniel, i fo bien i tié ali, non ? Ben oui, i fo tié ali, pou koup son kou. Na d'moun i gingn, i soign, kan in poulé i gingn pa tié, é i gingn pa manzé. I gingn pa, la fo lé klèr. Ben. Mé koman ou fé alor ? Ben, si ou soign in zanimo, ou gingn pa manzé, koman i fé ? Lé pa bon. Ben, ou koup son kou, ou fé malé, ou fé karé konm normal, hein. Voilà. Ok. Ou shoizi lé pli gro, la ? Oui. Bann pli gro, konbien kilo néna, ou di amoin ? Ah, 2 kilo, 2 kilo é demi ? Ben, na plis. Na plis ? Na in pé de 3 kilo, sa bann volay. Ou rogard ali konmsa, mé sa lé konm volay de doi, sa. Hein. 2 kilo 500, lé sir, oui. Limé, oui. Limé, hein, lé bon, hein. Eh, Jean-Claude, mé toultan nou lé anlèr. Hein. Zordi nou dan fon. Ah, mé zordi nou dan fon. Gard in pé la vi la, la natir. Gard kosa la natir la amenn pou nou. Ouais, mé sa, in ti kou Julie, moin la, mi oi, li tann karès mon sheval. Hein ? Ah, ou tann karès mon sheval ? Ben la, i fo mi la, fodré lav in ti pé son shové, ok. É ou sa très ali in pé, ou koi ? Ah, mi très pa, mon kal ki koué sa. Hein ? Non, lès son shové lash. Ah, ou lès son shové lash ? Ben oui. Kan li lé malbarèz, non, sé pa in malbarèz, sa, ouais, li lé blon. In ti blon. Sé in kamargé. Ah, sé in zoli kamargé. É son non, sé Jet. Konm Jet 31, Jet 25, Jet 27, non ? Jet 27, Jet 27. Ouais, non, mé tout sheval isi néna in non lalkol. Ou pé kroir, nou la fé konmsa, nou apèl Jack, la, ah, whisky, la. Ah ben, la, nou rapèl ali Moët. Hein ? Moët. Moët, non, sé pa sa, sé shanpagn. Ah, nou, sé lalkol for. Ah, zot, ah, ben, lo rom alor. Ou sé lé rom alor, hein ? Bann sheval la. Non, mé la pa pèrsone i apèl rom, hein. Bizarman, la pa pèrsone i apèl rom, oté. Bizarman, la pa pèrsone i apèl rom, hein. Ah ben, ékout. Lé bon. Ah là là. É alor, koman ou san lé, ah, sé dou, sé tann in sheval, fransman, sé rèspèktié, sé vréman in animal ki lé trankil, hein. Ah, trè bien. Hein, Jet ? Lé trankil, hein, Jet 31, hein ? Ah là. Bon, an tou ka, sé pa li ki pas a la kastrol se soir, hein, parske mon sheval, li pas pa a la kastrol. Non. Voilà. Li la bezoin de karès. Li la bezoin de karès, hein. Voilà. Ok, alor. Bon, ben, se soir, nou na pa mal de pèrsone la. Nou na osi dé jan de métropol ki sont la. Alor, tout à fait. Nou na dé jan de métropol, é sé dé zami de Calix, d'après ce que ma konpri, hein. Ouais, ouais. É nou nora osi, ben, dé jan ki konèt Calix é ke Calix va amenn in pé pou nou. Ouais. Voilà. Et puis, on a Rosalie aussi, hein. Et on a aussi Rosalie, notre chère Olivier Rosalie, hein, qui sera avec son groupe aussi. Avec son groupe, son orchestre. D'habitude, nou antann toujour Olivier, li fé in ti pé tousèl é tout. Ben la, nou nora le plézir d'accueillir aussi des membres de son orchestre. É ben, banna va konpozé de bèl mizik pou nou. Ah, é Philippe le Chinois qui sera aussi. É Philippe le Chinois qui sera là pour nous faire un petit repas, ben, chinois. É sé in Chinois malbar ou in Chinois kaf, sa, non ? Ah ben, li va fé in medley pou nou, alor. Voilà, li fé in chop suey. Li va fé in chop suey mélanzé. Voilà, voilà. Mé sa, ouais, Daniel, parske Daniel lé antrin de volay laba, la. Ah oui, ti poul blansh. Hein, hein. É ou fé atansion, hein, parske néna Alan de lot koté laba. Li lé in pé jalou, Yannick, talèr la, ben, apré, kan li la vi. É pi tout lézot lé an box, hein. Voilà. Voilà, lé an box, hein. Ben, fine arivé alor, fine trap alor. Eh, lé lour, li, hein ? Hein. Ah oui, 3 kilos, 3 kilos, 3 kilos, fé 9 kilos, sa. Prop 2 kilo 5, fasil. 2 kilo 5, fasil. Ben, hein ? Ben. Ah bon, ou la fine nétoiyé, 2 kilo 5 ? Oui. La fine, parske lé lour, kan ou gard konmsa, é sa, i manz mayon grin, sa ? Sé mon mayon grin. Ben. É ou la di, ou la, in ti pé déor la, isi, tanzantan. Donk, li lé prèsk bio, li, alor ? Ben, sé bio. Li lé bio. Li donn mayi épi li lé dan la natir. Dan la natir. Ben. Ouais, ouais, ouais. Voilà, ou larg, ou rouv la port, fo mèt in pé déor tanzantan. Voilà, alor. Bon, non. Alor, labatoir, sa, labatoir, non. Kan sé pa konmsa, Calix. Fé pitié. Ah, moin, mi sa pa, moin. Ou sa pa ? Non. Dakor. Ah, ben, mi èm pa ke ti volay. Pourtan, kan mi té ptit la, moin mèm mi té tié, hein. Hein. Ben, sa m'est passé. Mi té mèt azot dan dolo sho tout, hein. Ah bon ? Ben oui, mé mintnan. Ou té plis kriminèl kan ou té ptit ke mintnan. Té kan mi té ptit, mi na linprésion, pourtan lé inosant, sé vré, hein, mé bon. I di, oh, sé pou manzé. Mé bon, mé sa va, ben la, sa koup pou volay, la, tout de suite, la. Alé, alé. Lé bon, hein ? Lé bon. Bon, ben, lé bon, alor. Ok, mi lès aou Jet, hein. Alé. Bon, ou machin, épi ou koronp pa li, hein. Parske mi koné défoi ou kab koz dan son zorèy, apré je murmure à l'oreille des chevaux. Voilà, voilà. Domann pa li gran shoz, hein. Non, mé, eh, Jet, li di kashèt, lé bon. Lé bon, sa kashèt, voilà. Mi sa va, banna, lé bon ? Lé bon. Alé. Ou mèt dan in antonoir ? Ouais, mé pa, ah, sé kan nou la trouvé dan le bon shemin, sa. Ben, té dan latelié anba. Ah, té latelié anba, dan le kaz kréol anba. Ouais. Ouais, mé la, li la, mi di, rasé pa moin. Ouais. É la, ou koup ali konmsa, la. Calix, la, moin, li vé amas lo san. Li té vé amenn in ti bol. Ah, li vé fé in ti, la dernièr foi, li fé la fars. Ouais. Ouais. Li di konmsa la, ouais, si na zoignon, ras in ti pé zoignon, mèt dedan. Ouais. Apré, na demoun i lav in ti pé de ri, mèt dedan. Mé sa, pa demoun dan le sid, sa, i fé sa konmsa, demoun Sin-Pièr, Sin-Lwi. Ben, oui, koté Sin-Lwi, partou, ouais, le san avèk de ri dedan. Ouais, i lav de ri. Ouais. Apré, ou ras in ti pé zoignon vèr. Ben, apré, la, kan ou koup lo san, la, ou aroz dési. Ouais, ouais. Ah, ben, lé zafèr, hein. Mé bien, sa, ou koup ali, alor. Calix, ou sa fé le san avèk de ri ? Mé arèt sa, ou fine mèt de ri. De ri avèk de sèl. Sèl, de ri, é la, ou koup le, voilà, ou mèt le san dedan. Ben, nou mèt le san dedan. Hein. Ben, mi pans ke demoun i manz le san. Sak i manz pa, i mèt a koté. Mé bon, alor, ok, mé la, sa va, alor. Bon. Hein, la, kosa i ékri laba ? Le cheval. Le cheval, il mange de l'herbe, il mange du foin, des granulés et des céréales. Il vit dans une écurie, un box ou dans la nature. Et il se déplace au pas, au trot, au galop. Sa, sé Sivadji ki ékri bann zafèr konmsa, si tablo isi dan lékiri isi, hein. Ah la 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 la. Plézir, plézir, viann. Hein, ouais, non, sa fé, non, mé ou la vi, li la mèt in ti smiley a koté, hein. É le smiley la, gard koman i lé. Oui, oui, oui. Hein ? Le moun i ri pa, hein ? Parske la viann de sheval lé fé pou sèrtin, mé pa pou nou. Oui, pa pou nou. Ah, nou, non, nou, hein. Hein ? É la, Daniel, atann, koup le machin. Ah, la, atann, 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 Mathieu, bon, atann, Mathieu, bon, hein. Voilà. Mèt desou, hein. Ah ouais, néna in ti pé le san, hein. Sa va, ya. Sa, kan i plis in ti pé le kou konmsa, hein, Calix, omoin konmsa, la, hein, la plim la koté, hein, le san koté. Omoin konmsa, la plim la, i mélanz pa tro avèk la plim. Apré la, moin, mi remèt dé, ah, mi asiz isi in biyou. Ou la vi koman mi asiz isi in biyou, la, isi ? Sé in galé, koi. Pa in galé, sé in morso de boi. Hein, é la, mi mèt mon bol desou, hein. La, i fé sa. La di konmsa, é la, sé sa, i alé, hein. La di konmsa, défoi, i fo pa tro monté dan télé, ke, koman i fé, mé bon, ouais, fo, moin, ouais, eh, Calix, si ou vé manzé, fo oir, hein. La, eh, nou retrouv anou avèk le mond antié ke la zamé vi koman i koup in poulé. Koman i manz poulé ? An plis, banna fé la pib, la di manz lokal. Mé la, lokal. La, lé lokal, la. Ouais. Kisa sa ni di anou konmsa, lé intèrdi de montré a la télé koman i koup le kou in volay ? Parske pou manz in volay, i fo bien koup le kou. Si ou koup pa son kou, koman sa ou manz ali ? Koup le kou, oubien koup le kou, oubien koup la tèt. Le kou. Le kou, le kou dabor. Omoin konmsa, i gingn le san, épi apré, avèk le san, la, na du ri dedan, na du sèl dedan, é Calix, apré, a la fin de la kuison, la, dan son poulé kréol ke sa fé la, a la fin de la kuison, sa mèt sa dedan. Hein ? I donn in bon gou. Voilà, i donn in bon gou avèk sa la. Hein ? Voilà. Eh, Calix, nou lé dézièm poul la, néna in ti pé le san, hein. Ah, non, moin, non, moitié saladié. Voilà, moitié saladié. Eh, Blanchette. Kri pa èk li, oté. Mé, Calix, sa apèl Blanchette, lé bon ? Blanchette. Lé bon. Blanchette, hein. Ben voilà, nou néna in bon ti, le san i koagil vitman sa, hein. Donk, in instan, la, Calix sa mélanz ali, hein, avèk le ri la, la. Hein ? Dèk la fini, i trap, i larg lot koté laba, hein. Ouais. Ou la vi, hein ? Voilà. Ou la vi la teknik, hein ? Dan in antonoir, i trap la tèt, i ral desou konmsa. Kanar osi i fé konmsa, hein ? Kanar osi i fé konmsa. Gard la, la, i trap la tèt konmsa, i ral ali la, la. La, li lé mor, li koné pa. Li lé mor, li koné pa, ya. Pa bezoin moun, dé moun, troi moun pou alé tié kanar, hein, oui, oui, ou tié in poul, hein. É tousèl, si tu es tout seul, ben, on a ça. Voilà. É, ou la vi la teknik, ou anlèv la poil. Konm lontan, lavé dé boug té i travay pou dé sharkitié. Oui. In boug tousèl, li tié koshon. Tousèl ? Ben, li pran in ti dor le rom. In ti boutèy limonad, fé boir koshon, li, é le rom la. Kalm in pé. Ben, koshon i tonm atèr, li pik le koshon tousèl, i bouz pi. Ouais. Ben, sé in teknik. Oui. Sé pa la soufrans o zanimo, hein. Tout à fait. Non. Lé bon, alor. Bon, ben, Daniel, fini, alor. Fini. Mèm sa plimé, la. Sa plimé, alor, hein. Dolo ki bouy bien, ouais. Apré, kan dolo i bouy, lé bon. Ah, lé bon. Oui, apré, fo plim le volay vit fé, mé sé parti. Ouais, ouais. Mi èm pa kan i tié volay, moin, mi èm zis plimé. Épi kan lé déza dékoupé, parske dékoupé osi. Kan lé kui sirtou. Kan lé kui sirtou osi. Bon, ben, lé bon, alé. Alé, on y va, c'est parti, hein. Eh ben la, nou néna dé jan avèk nou sèt aprémidi la, parske la, nou komans koupé. Voilà. Hein, nou néna Olivier avèk nou. Olivier, koman i lé ? Lé la, la mèm. Hein ? Ou lé in ti pé noir. Atann, mi tourn amoin in ti pé, parske la, ou lé in ti pé noir, la, hein ? Lé la mèm, an plas, bien arivé. Hein ? Parole d'artiste aprémidi, alor ? Yes, parole d'artiste avèk Jean-Claude. Ah, é nou la komans la kuizine sèt aprémidi. Yes. Hein ? É donk, sa fé nout troi morso, alor. Ouais, nou va fé troi ti morso, pa dan lémision de kuizine, mé an déor de lémision de kuizine, la. Hein ? De tout fason, nou lé la mèm, nou lé la pou sa. Lé bon, alor. Mèrsi bien. Yes. Ben, alor, nou lès banna instal azot. Yes. Épi apré, ben, nou retrouv in ti pé pli tar, pétèt. Yes. É, Julie, ou gingn plim volay, ou ? Oui, bien sûr. Donk, bref. Non, mi gingn vréman plim, bien sûr. Bien sûr. Mé mèm la, mi gingn. La osi, bien sûr, bien sûr que je peux le faire. Bon, bon, bon. Mais bien sûr. À mon avis, nou lès Daniel fé, hein. Eh, ou sré vréman étoné, trè shèr. Ke ou gingn plim volay ? Bien sûr. Bon, ou gingn pa, mé plimé ou gingn. Ah, mi gingn plim volay, moin, té. Bien sûr. Bon. Mont in kou d'doi, la. I vé rien dir, sa. Mi sé pa oua sa, hein. Oui, sûr. Si mi di aou. Ok. Bon, alé, épi la, sa sort alor, hein. Alé. In zour moin la konèt, ton papa té i tous atoué. Ah, moin la trap mon mobilèt, moin la ni koté toué. Mon fizi dan mon sak, san pèr moin la pointé. Le kanon devan son rak, é out papa, moin la tié, moin la tié, moin la tié. Ben, recoucou, ben, écoute, non, ben, fallait bien échanger un peu quand même. Ah oui, parce que le son en live aussi. Voilà, c'est ça. Donc, il fallait bien changer un petit peu. Donc, ben, là, tout le monde est réuni, enfin. Donc, ben, là, nou na une jolie table bien remplie de plein de légumes surtout. Oui. Hein, et de la viande aussi. Oui. Du porc et du poulet. Donc là, nou lé vraiment bien servi ce soir. Et nou néna deux cuisiniers exceptionnels qui seront avec nous ce soir. Ah bon ? On aura Monsieur Philippe, que nous connaît déjà, oui, avec sa fameuse cuisine chinoise. É li lé pa la avèk ou parske li té rap son karot. Li la pou rap son karot. Oui, mé talèr, sa, sé tipikman Philippe, sa. Voilà, mé talèr, li va revenir. Voilà, donc voilà. É nou néna bien sûr Calix, le fameux Calix. Oui, ki koné pa Calix ? Ah, justement. Hein ? Eh ben, Calix, ke lé pa... Le tombeur de ses... Tombeur de koué ? Le tombeur de ses... De ses volailles. De ses volailles. De ses volailles. De ses volailles. Voilà. Hein, voilà, hein. Voilà, parske cet après-midi, on a vu que tout volaille est tombé à terre quand Calix est passé. Ah oui. Bien sûr. Tout était sous le charme de Calix. Voilà, voilà. Ou la tié Blanchette, Calix. Voilà, ou la tié Blanchette, hein. Moin la pri ke lansèt. Mé kontinié avèk lansèt. Ben. Sa pa invanté. La kuizine i invant pa sa. Kan in moun i di amoin, i ariv, i di amoin, li aprann sa, fé sa li mèm. Non, lé pa bon. Moin, sé mon zansèt, sé ma momon. An promié, mavé 7 an, mon momon té malad. Dopi 7 an, ma komans suiv la kuizine pou fé in pé. Li donn li, li dikt anou. Ah, dakor. Sé konmsa ma apri la kuizine. Ah. Bon, an tou ka, nou va aprann de bonnes recettes, hein. Nou nora lokazion, Julie, tout à l'heure, de voir Calix cuisiner ce poulet, hein. Blanchette, qu'on appelle ça, hein. Blanchette, hein, ben, tout poul lé blan, tout poul lé blan, ben. C'est comme les chats, ça, tous les soirs, les chats sont levés, donc, ils sont noirs, je sais pas quoi. La, dan marmit, lé pi blan, hein. Eh, la, la viann lé zoli. La viann lé zoli. D'accord, ça, c'est bonne poule. Sé poulé bio, hein. Poulé la cour. Maï, é dan la natir. Poulé la cour. La cour, la cour. La cour Jean-Claude. La cour Jean-Claude. Ah oui, la cour, Bassin Labou. Bassin, la cour Bassin Labou, hein. Apré, bon, nou na François, ouais, nou na François a koté nou, comme d'habitude, hein. François, ça va bien, ou ? Ah, i fé alé. Moin, kan néna in kari volay konmsa, mi di, mi èspèr ke Calix va bien fé kui sa, parske si sé pou gaspiyé, non, hein. Bon, Calix, mi kont si ou. Non, si ou néna in dout, mi kont si ou. Si ou néna in dout, parl ala, moin dout. Ben oui. Ah là là. Mé kosa ou vé, koman sa soi, hein ? Mèm bann moun Sin-Loui fine antann sa dan Frans, i di. Ben ouais, ben konmsa, koméla. D'accord, mais parce que ce soir, nou na osi demoun an Frans, hein. Ah oui, nou na osi, ben, bien sûr, des personnes qui viennent de métropole, d'après ce que m'a compris, de Lyon. Saint-Malo. Toulouse. Voilà. Ah, mais t'es loin quand même, hein. Oui, oui. Ah. Comment ça va, les Toulousains ? Ça va très bien. Ça va bien ? Oui. Un peu la forme. T'as l'accent tout, hein ? Ah non, lui, pas moi. Ah, moi, oui, l'accent, oui, ça, c'est sûr. Ah, ça, c'est sûr. Ah oui. En tout cas, bienvenue ce soir. Merci. Hein ? Merci. C'est un plaisir. On aura aussi le plaisir tout à l'heure de voir aussi d'autres personnes qui sont là. Mais bien sûr, nou na osi demoun La Rényon, té, produit local, comme il dit. Produit local avec ce chapeau. Alors. Hein ? Bonsoir. Koman sa va ? Eh bien, lé la. Ah, sa i dans alor ? Ékout, mi koné pa, la di amoin vien an katastrof, moin la débarké. An katastrof ? Ben. Konm in siklone. Voilà. Voilà, exactement, hein. Non, mé ou koné, koméla, kréol la fine in pé démèrdar. Hein. Avan, té vien an loto, koméla, i vien an katastrof. Ah, voilà, voilà, lé bon. É konm mi té di, donk nou na osi kréol avèk nou, rényoné se soir, mé nou na osi dé jan ki vien de lot koté, bien koté Calix. Du côté de Calix, donk, nou na Calix, kisa lé la koté ou konmsa la ? Mé la, na Willy, sa fanm, Micheline, oui, Miss Tampon. Miss Tampon, sé moin fo ke kol shinoi konmsa. Ah bon ? Apré, sa niès, Saint-Malo. Ah, é Julie, donk, sé lèr de sourir. Ben, souri. É dan Marine Saint-Malo. Ah, Marine Saint-Malo. Ben, na rienk bato, le fé. Épi sa momon. Voilà. Sa momon de Kanal Austral. Ki va nou fèr ce soir, poi masalé a lobèrzine, mé brinzèl. Non, mé brinzèl. Brinzèl. Sé vré sa, alor ? Oui, sé vré. É donk, i paré ke tou lé soir, zot i rogard. Ah oui, tou lé soir, mi rogard sa. Ah bon, dakor. Ah oui. É donk, ou koné koman sa i pas la kuizine isi, alor ? Ah oui, mi koné. Parske moin, sé momon amoin té fé kui manzé. Ah, dakor. Dakor. Moin kontan, moin kontan. Dopi lèr moin lavé kèl az, 7 an, moin fé kui manzé, moin. Dopi 7 an ? Ah oui. Moin komans fé kui 7 an mèm, moin. Moin la sort lékol pou moin fé kui manzé, moin lavé sèt marmay. Ah bon ? Ah, mé sé bien. Donk, le poi se soir, sa va èt in réusit. Bah oui. Ah, bon. Nou néna in ot mésyé a koté ou ? Ah ben, moi, chauffeur de Philippe, voilà. Ah, toi, t'es le chauffeur de Philippe, hein, parce que Philippe doit arriver à coup l'instant, là, inquiète pas, hein. Voilà, c'est ça. Hein. Saint-Pierre. Ah, ou domoun d'ou ? Saint-Pierre. Ah bon, dakor, la. 25 ans, La Réunion. Enfin, ah non, mé pi domoun d'ou, moin la, alor, hein. Ah, ben voilà. 25 ans à La Réunion. Voilà. Et dis-moi, hein, approche un petit peu. Approche un petit peu. Oui, oui, hein. François, i voi bien la pom, la. Oui, la, voilà. É kosa la fé arèt aou La Réunion konmsa la, hein, madam Lesieur ? Eh ben voilà, c'est ça. Bah, t'es sûr, bah, t'es sûr. C'est ça, c'est ça. Kafrine, Létan-Salé, oui. Un piège. Un piège, quand même. Pour le pays. Oui, un piège. Oui, un piège. C'est un piège. On part plus quand on vient ici. Mais bon, alors, du coup, merci beaucoup d'être ce soir avec nous, hein. Avec plaisir. Ousa pou le péi, lé la ? Ben, dans le Doubs, la Franche-Comté. Ah, d'accord. Voilà. Le pou le péi parti an Frans. Près de la Suisse, près de l'Alsace. Voilà. Bon, Calix, après, bien entendu, nou néna ankor osi in mésyé ke ou koné bien isi, bien sûr. Olivier, qui a vraiment une énergie magnifique, il est présent partout, il est toujours très joyeux. Donc, c'est un plaisir ce soir d'avoir avec nous Olivier. Ah, Olivier. Olivier. Salut tout le monde. Salut. Hein, comment il est ? Et jamais un pas sans autre madame. Jamais un pas sans bata. Jamais un pas sans madame. Madame, lété laba, sé mon akordéon. Ah oui, toujours. Hein ? Pas un pas sans bata. Ouais. Nou nora donk lokazion se soir d'aprésié in ti kou de ti akordéon. Avec grand plaisir. Avec grand plaisir. Avec bien entendu des danseurs et des danseuses ke nou néna la ce soir. Avec mes amis et invités. Voilà, voilà. Nou nora osi lokazion de parl in ti pé de zot album osi, hein. Voilà, tout à l'heure, tout à l'heure, tout à l'heure. É sa, kisa sa, ba, moin di, ah la. Ah, sa sé ti Olivier Junior. Olivier Junior. Le guitariste. Lé bon, alor, ok, dan in ti instan, alor. Lé bon ? Avec plaisir. Ok, é la, nou sava voir Philippe, parske Philippe, dopi talèr, nou koz la, Julie. Ah. Travay, hein. Ah, li ash mèm son bann légim, la, li di, eh. Nou tout nou fé sanblan, mé ali non, hein. Ali non, li. Nou fé pa sanblan, li, hein. Anfin, koik, aou, défoi, ou fé in pé. Ah, moin, oui, mé, eh, i fo, i fo. I fo. Fé parèy ke moin. Osi, défoi, non ? I fo fé parèy. Fé parèy ke moin. Dakor, oui. Dakor, ok. Alor, Philippe, ou la komansé. Mé Philippe, ou la, tout le moun tann kozé la. On diré ou lé dépasé par les événements, ou lé dan in ot monn, ou lé au-delà de nous, comme dirait un grand philosophe, ou lé avèk nou, mé ou lé dan lot monn, hein. É dan lot monn, sé le monn de la kuizine, parske nou la remarké dopi talèr la, ou ash, ou koup, ou la, ou machin, tout sa. Ou lé pa tro la avèk nou la, hein. Si, mé ou lé sir ou lé avèk nou la ? Si, moin lé avèk zot la. Ou lé avèk nou la ? Mé mi pé pa sa vit. Akoz ou pé pa vit ? Ah ben oui, na brèd karot pou koupé, na la viann pou koupé, la viann pork pou koupé, ashé. Ashé, oui. É apré, néna la chouflèr osi, la, ma vi. Na zinbérik ki zèrm pli, mé parske ou mèt dan lo avèk in ti pé de sèl dedan, donk i pé pi. Non, ma pa mèt de sèl dedan. Mèt de sèl dedan. Ma lès konmsa. É la ou sa prépar tout bann légim, parske se soir, sa fé pou nou koi, la ? Sa fé in chop suey. In chop suey, hein, chop suey avèk pork. Oui. In chop suey o pork, hein, le pork lé la, hein. É ousa ou sort pork la ? Ton, é, rant pa, mé, machin, sa, shoval i fé dézord, laba, la. Oui. Ah oui, oui, ah, mé donn amoin la kart. Donn amoin la kart, la, la, la. Atann, atann, ma lir in ti kou. Ou koné, shé Mathieu, sé lé ou ? Tom Zaviron. É Tom Zaviron, alor. Oui. Ah, dakor, alor. É laba, na la viann frèsh tou lé zour, laba, alor. Oui, na tout dési. É li lé ouvèr le mardi, o samdi ? Oui. Akoz lindi, i travay pa, li ? Ah, ben, li la bezoin repo. Hein, dimansh osi, i travay pa, li. Hein ? Ah, dimansh, i travay. É atann, le jeudi, vendredi, samedi, sa sé boudin sho, graton. Oui. Hein, graton de pann. Sé koi, graton de pann ? Ah, graton de pann de... Sé in graton in pé pli épé ke lézot. Voilà. Voilà, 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 voilà. Hein, 06 93 30 00 48. Oui. Ti banna i vé alé oir ali. Voilà. Lé bon, hein, rue Général de Gaulle. Ah, dans les Hautes-Avirons, là. Voilà. Hein, hein. Lé bon, alor. Shé Mathieu. Oui, Mathieu. Ah, fé ali in ti koukou. Lé bon, in ti koukou. Fé ali in big up osi, non ? Hein ? Big up, big up. Parske shé Kanal Austral, fé big up. Oui. Fé ali in big up, shé Mathieu. Oui, shé Mathieu, oui. Voilà. É donk, sé li, se soir la, i ofèr anou sèt viann ke nou sa kuiziné, hein, oui, konmsa. Mèrsi, Mathieu. Mèrsi, Mathieu. Lé bon. É, nou lé pré la, nou sava, alor ? Oui. Li, nou lé pré ? Oui, nou lé pré, donk, ah oui, nou lé pré. Nou sava ? Oui, nous sommes prêts, donc on va partir, là. Bon, bon, mé, eh, nou sa komansé ? Ok. Lé bon, avèk la wifi, lé jamé dékonèkté, non ? Non, ben, ben. Oui, san fil. Rézo san fil. Lé bon, ok, ben, nou komans alor, hein ? Allez. Allez, allez, tout de suite, alor. Moin, mi tir pa la po ti brinzèl, mi mèt avèk la po, moin, kan mi fé le kari. Le gou lé méyèr, oui. Ben oui, kan fine anlèv la po, fine plish, pa rien, mé moin, mi gard touzour mon brinzèl konmsa. Omoin, kan mi mèt, mi fé in poi o brinzèl, masalé o brinzèl. Mé touzour fé sa, hein. Konmsa. É la, le brinzèl lé bon, la, pa tro fo, pa tro fo, hein. Ben, lé bon, la. Sa bann brinzèl la kour, sa. Ah bon ? Moin, ti koné mèm pa la brinzèl la kour. Ah bon, ben, lé méyèr. Voilà, lé bio, la. Ben, ah oui, pou èt bio, lé bio, hein. Ben, lé bien, hein, sé... Donk, sé in gro poi. In gro poi. Poi solèy Rényon, bien sir. Oui. Nou va voir dan in instan. Oui. Avèk in masalé dedan ? Oui, mi mèt masalé. In ti pé masalé dedan, in ti pé de kaloupilé, ah ben, la, zoignon, kaloupilé, hein. Épi in ti bransh tin. In ti bransh tin, in ti bransh tin. É sé tou. Dakor. Épi lo lay, zoignon, mi mèt lay èk zoignon. Dakor. Ou va ésplik anou tousa talèr. Oui, oui, mé bon, on va ésplik sa talèr. Philippe, on koup lo chouflèr. Oui. Hein, la préparasion in ti pé long pou chop suey, hein. Oui. Chop suey de por, hein. Oui. É por, fo pa li maséré in ti pé avan, non ? Oui, apré. Apré, alor. Donk sé in por lé fré, pa bezoin tro maséré. Oui, oui. Mi mèt dé brinzèl dedan. Mèt dé brinzèl, lé bon. Hein, hein. Si néna in vintèn, bin, ma mèt dé. Omoin, sa va èt, oui. Bon, la, li lav lo brinzèl. Li lav lo brinzèl avan. Donn o brèd ? Oui, mi donn in koudmin, mésyé Philippe. Li di amoin, lé fèy, lé brèd. Lé fèy, lé brèd. Donk, mi éfèy lé brèd. Ah, voilà, bon, ou éfèy lé brèd, alor. Mé voilà. Dakor. É la, lé mo, sa, éfèyé, hein ? Oui, é oui. Sa, on diré sé inn dé pli zoli mo fransé ke mi koné. Ah bon ? Éfèyé, hein ? Néna dé zoli mo osi. An kréol osi, néna dé zoli mo, hein ? Koman i di an kréol ? Sé pa moin, plis ali. Non, mé... Dakor. É la di amoin, zèt pa lo rès, va donn zanimo. Bin oui. Mé voilà, va donn shoval anba. Voilà. Hein ? Mé voilà. Tout i resik. Tout i resik. Sé super. Hein ? Prépar la viann alor. Hein ? Prépar la viann alor. Si, mi mèt la viann dedan, mé apré, an ti morso alor. Non, mé mi dékoup konmsa, apré mi dékoup par ti morso. Ti di kosa ou fé avèk tomat la ? Amoin, mi sa koup dé tomat pou li. Ah, dakor, la. Non, pa pou Philippe. Ah, ti mèt pa tomat dan chop suey, non ? Non, hein, fo fé in ti rougay. Sé pou Calix. Sa ? Bin, je sais pas, li la di amoin koup dé tomat, alor, ah, ou di amoin. Sa ladan, épi sa la. Oh là là, dakor. Ah, sé dé tomat pa tro mir, alor. Ah oui, li vé dé tomat pa tré mir. Hein, li mèt dé tomat osi dan chop suey, alor ? Ah non, pa chop suey, sé pou fé in rougay konbava. Sa fé koi ? Rougay konbava. Rougay konbava. Rougay tomat konbava. Dakor. Julie, sé in rougay konbava. É li vé in rougay tomat konbava. É, hein ? On va dire rougay tomat. Non, mé, bin, mi pans ke sé sa, non ? Rougay konbava. Bin, si ou mèt in rougay konbava. Rougay konbava, alor, Philippe, hein ? Oui. Avèk tomat. Rougay konbava, néna. Sé sa ? Tomat. Oui, non, di rougay tomat konbava. Akonpagnman konbava avèk. Ah, lé bon, lé bon, lé bon. É kan ou fé bien la, sé... Donn, ah, la, sa la, de luil in instan, moin. É apré, sa fé rovnir poulé, hein ? Rovnir mon poulé. Apré, zépis o fur é a mezir. Ou la vi poulé la, koman la shèr gayar ? Té, ah, Jean-Claude, li donn amoin dé zidé, bann poulé la. Hein. Ah oui. Hein, ou ashèt sa a 5 éro, 6 éro. Sé klèr, di amoin. Ou fé déza 1 kilo, 1 kilo 2. Oui. Ou lès ali pandan in moi, solman, é ou konsom koi ? Pétèt 20, 25 éro de maïs. Ou va y kasé, oui, ou lès dan la kour in ti pé, épi ou na bon poulé. 250 éro de fré, a pé pré. Apré, non, sa, di 250 éro. Voilà, si ou vé, mé apré, tousa, ou na poulé bio. Voilà. É la, ou la vi la shèr, koman lé gayar, la. Ah, bon. Ou la vi bann gro avion lé parké si lo sol laba, si lo tarmak. Hein. I lèv pa, la grèv, la grèv. Hein. Ah, moin, la mienne pa an grèv, li. Mienne sa i dékol, li, la. Sa 380, sa, alor ? Soi i dékol, li. Hein. Bin. La, ou na konbien kilo poulé, ou la ? Ou na omoin 5 ou 6 kilo, la ? In ti pé plis, pétèt, non ? On va dir 8 kilo. Bati, bati, 8 kilo, 8 kilo. Troi poulé, hein, ke nou la tué. Oui, mé troi poulé vivan, nou na a pé pré 3 kilo. Ouais. Kan fine vidé tout, 7 kilo 500, 8 kilo. Ah ouais, ouais. Bin. Lé rantab, hein ? Bin. Ouais, ouais. Invit in pé de moun pou manzé, néna tro manzé pou nou, hein. Ah, ouais, mé sa fé in pé bann poul la osi, moin. Mé sa fé konm mon momon. Mon momon i fé komèrs. Ah, moin, mé pa labitid. Out momon, sé son lokipasion. Ah, ou na Kanal Austral, ou na Kaz Kréol, ou fé zoli mézon, demoun i rod aou tou lé zour, Bien-être Kréol. Bin, out momon la. Asiz dan bon shomin, vann in pé bazar. Mé out momon la, sé son ti lokipasion, fé in ti pé piman, in ti pé masalé, in ti pé pons. Pons. Eh, i fé sa bien, hein. Rom aranzé. Voilà. Mintnan, li fé voyaz. La, ma amenn in ti pé la vaniy pou li, la. Lextré de la vaniy, mèt dan son bann pons, é... Dakor, alor. Ok. Nou atann de luil sho, apré ou fé rovnir ali. Apré, mi lav mon poulé, la. É bon, alor. É ou koup an meni morso konmsa, alor, hein ? Oui. In kouto, la, sé ou mèm ki repas. Oui, kouto, nou repas. Oblizé pou repasé. Parske a in moman doné, a fors sèrv ali, ouais, é voilà. Sa, sé lé bann zépis konm Ah, sa, zoignon pou Calix, sa. Calix, hein ? Ah, di amoin. Ou la trouv in bon komi, ou la. Té. Lé abitié kuiziné. Sa, gard sa koman avèk son zasièt, koman. Sa, lé zanbwabon. Ah. Ali, sa, lé zanbwabon. Sa, i travay konmsa, ouais, non ? Li asézone tout. Li asézone tout, sa, lé zanbwabon laba ? Oui, Willy Gondin. Ah bon, ékout, ah, ou talèr demoun vien oir ali laba, sa, lé zanbwabon laba. Pa problèm, sa, pa problèm, sa. Bin, fo ni rod ali mèm, ali mèm i koné tout. Ouais. Bin. Sé bon, alor. Zot la tomat, hein ? Nou, tomat konmsa, nou. Dan la min, konmsa. Oui, nou abitié konmsa, nou. Avèk nout tomat, nout zoignon avèk la min. Nou la pa bezoin de mashine, rien. Oui. É apré, la min lé izé, sa ? Non. Ah, dopi lontan mi fé sa. Apré, la min isi, koman ou fé, ou ? Non, zoli vèrni, konm la, voilà, i vann vèrni, mèt dé koush konm la, i ranpli tout lé zafèr. Ah bon, dakor, alor, ok. Edwige. Ah, bienvenue, Edwige. Merci beaucoup. Dans le sens aussi. Ah oui, tout à fait. Ben voilà, on va faire ça. Bienvenue. Merci beaucoup. Hein, na de zoli moun. Na plin de zoli moun. Na bon moun. Ouais, ouais. Voilà. Hein ? Mé bon, alor, ok, à tout de suite. Alor, alé, go. Non, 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 non. Mi té, non. Oui, voilà, sé pou sa mi té pran. Ou koné poulé la, ou sa parti avan, ou va revnir. Ou sa la parti, ou sa i sort. Non, non, parske i fo koné ousa i parti avan, parske la, i sa revnir. Ah oui, sé vré. Ah. Mé pa sézi. La, antrin sézi, la. Antrin sézi. Ah, voilà. Sézi, alor. Voilà. Alé, antrin sézi lo poulé. Sézi ali. Sézi ali. Hein ? Kèl sézisman, la. Kèl sézisman. É la, ou mèt rien dedan, hein ? Non, non, non. La, nou sézi, pa de poiv, rien ditou, hein ? Rien. Pou dir si in pé sa. Mé bon. Di koman sa, hein ? Morso lamour. Koman sa ? Hein ? La ou fé zoli zanfan, zoli pié. Parske lo pié madam i tir anlèr. Ah bon ? Sé lo pié madam i tir anlèr. Hein ? Son pié lé sal, lé vilin, lé, na, koman i apèl sa ? Rénir dedan. Oh, bèk pa sa, oh. Non, mais c'est Calix, hein. Ben voilà, sûrement. Regarde mes pieds. Ah, mon pied, il est joli, moi, t'es. Enfin, du moins, ça va, j'ai des... Mon pié zoli, pli zoli mon figir. Calix, comment tu veux que je tourne ça, oté ? Alors, on va tourner pour faire plaisir à Calix. Regarde. Voilà. Mais c'est la première fois. Vous êtes dans la classe. C'est n'importe quoi. Ah bon ? Mais c'est qui dans la classe ? In ti kanot. Ou la mèt koi ? In ti pé kanot dedan ? Non, in ti kanot. In ti kanot. Bin, la, ou mèt in ti pé létin dedan. Ou dévir konmsa. Ah, ou dévir in ti kanot alor. É bin rud. Hein, parske avan, lavé in ti bélié, té pa in rud. Ah bon ? Bin, sé in mark motèr bato, sa. Papa lavé inn lontan. Bin. É, out papa la fé la pèsh lontan, sa, hein ? Ah, bin, li la viv ladan, li, hein ? Bin, ti domaz, hein ? Ah. É la, ou mèt lo tin dedan, hein ? Ouais. Donk, la poin sèl, la poin poiv ankor dedan, la, hein ? Non, la, nou démar, nou, la. Démar solman, la, hein ? Ouais. Voilà. É ou yèm sa, ou, kat zépis, la, hein ? Hein ? Té, kat zépis, sé mon fami, sa. Dan mon kari, sé mon fami. Hein. Bin. Kosa ou fé la ? Ou fé mal brèd la, la ? Ah non, lé bon. La koz ou tap ali konmsa ? Non, li la rien fé o brèd la. Non. Ou manz ali, ou plant ali, é ou tap ali an mèm tan, konmsa la. Mé sé in vré martir, la, pandan ke sa la. Ben oui, c'est une façon comme une autre, eh bien, de couper le brèd. Appris à l'école. Dis-moi. L'histoire de la campagne. Je vais à la campagne, tu vas à la campagne, mais le truc là, c'est que nou la pa vu, mais dans son bol, tout est bien organisé. Ou néna dans ce gros bol là de la carotte. Et nous avons nos brèdes. Regarde-moi ça, comment c'est bien réparti. Oui. Voilà, c'est ce qu'on visualise. Le chop suey là, sa fé lon, sa. Ah ben, écoute, ça dépend parce que le chop suey, à la base, c'est quelque chose qui se fait assez rapidement. Mais mi pans ke sé long dans le fait de couper les légumes. En effet. Néna moun i tap pa lo brèd. Non, parske néna moun lé zanti de natir. Gard la koman ou tap sa. Moin, tap in ti kou la. Eh, la, sé pa ash brèd, la ? Ah, ben, i tayad la brèd. I tayad la brèd. I tayad. Non, é apré, konmsa, kan i manz, apré, i manz bien. Ah, ben, écoute, certainement. Koman i fé, la ? En tout cas, tout ça, c'est sain, c'est bon, voilà, c'est bon. Ah oui, brèd, oui. Hein ? Ouais, ouais, n'est-ce pas, hein ? Ouais. É donk, poukoi Shinoi i manz bio ? Parske Shinoi i viv lontan, non, mé an bouyon brèd le soir. Poukoi Shinoi i manz bio ? Parske li la koup tout sé bio. Ah, i koup tout sé bio. Li koup tout sé bio. Bio, bio, bio. Bio, bio, bio. Ah la la. É tout Shinoi i fé konmsa ? Oui, la plipar Shinoi i fé konmsa. Parske apré la, néna in pé i fé konmsa. La, mi fé pa konmsa, moin. La, mi fé... Parske apré, la pèrd la min, apré, i koup la min. Moin, mi fé konmsa. Hein ? Ah, mi fé konmsa, oui. Ah, ou fé konmsa ? Oui, moin, mi fé konmsa, oui. Voilà. Moin, mi fé konmsa, lé myé. Ah ben, mi voi. La proshèn foi, ma fé konmsa. Voilà. Voilà. La proshèn foi. Fo éséy in kou konmsa, non ? Éséy in kou konmsa. Bah oui. É la, bien, in pé konmsa. Fé sèk oubien fé séké ? Fé évaporé. Évaporé, hein ? Ouais. Bon, mé sa, poulé fré, hein ? Ah, té, sa, bon poulé, sa. Poulé konzélé, la, i fo bien fé sèk dolo, hein ? Pa parèy, la. Pa parèy, hein ? Kan ou rogard la koulèr, i koné pi koi, in ti poulé la kour. Ah, i sort la mèm, mèm sa. Ah, oui. Ouais, ouais. É, ouais, zoli, hein ? É sa, bon poulé, sa. É apré, sa pa difisil, sa, mèm. Hein ? Ah, ou mèm pa ti tir ali. Ben. Ah, ou pa travay dan la kour laba. Travay dan la kour. Hein. É apré, kan ou manz ali, ou mèt zépis ladan, la. Sa pay. La, kan ou la trapé, la, ou mont sa Jean-Claude, kan ou la trapé, la ? Hein ? Té la, hein ? Té la, hein ? Ah, si té la, lé bon, la, ben, lé korèk. Voilà, o débi de lémision, nou la vi sa, hein ? Oui. La, sa i frit in pé. La, sa i frit in pé, la. Oui, mé sa i frit in pé. Mé bon. Donn pa lalkol, li té boi pa lalkol. Li boi pa lalkol, fo pa li. Boi pa, li. Joe Dassin, ou koné Joe Dassin ? Joe Dassin, sé, sa fé dans amoin tout lané, hein. Voilà, il y avait de la musique, là, t'es obligé de couper un petit instant la musique pour revenir à nos, pas moutons, mais à nos poulets. É la, ou sa mèt koi dedan, la ? Lo poiv ? In ti pé kimin avan. Avèk sa. Alor, Calix, sa di amoin, li vé in ti bransh kaloupilé. Ben. I mèt kaloupilé osi. Ah, sa i donn lo gou, sa, sé, mé li va donn in ti gou in pé masalé. Ti pé kimin, parske sa lé bon. Ah, la, mèt kimin in ti pé, alor. Sa pou tout maladi, lé bon. Tout maladi, lé bon, kimin ? Demann Sangala. Ah oui, demann Sangala Difé. Mé mésyé Sangala Difé, koukou, a shak foi li di, Julie, di pa rien, si moin. Koukou. Mé di in afèr. Koukou, mésyé Sangala. Ou la vi, konm Calix la di, la repri, le cumin, c'est bon pour la santé. Eh ben, nou atann ke ou donn anou dot zépis, ke néna in vèrti konmsa pou la santé. Voilà, mésyé Sangala. Voilà, du poivre aussi. Poivré. É de sèl, ma pou konbien ou mèt andan la ? De sèl, mèt pa sa. Volay la lé salé. É Sin-Malo la, koman sété mouton la. Non, mé sé pa in volay de pré, hein. Présalé. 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 Oui, parske a Sin-Malo, a Sin-Malo, tout à côté de la baie de Saint-Malo. Tout mouton ou pran laba. Les moutons, ben, la shèr lé déza salé. Voilà. É èske poison i viv dan la mèr, son shèr lé salé ? Hein. Mé akoz i manz pa dan se ka la ? Si, in ti pé, mé poison la, li zèt de sèl la. Ah bon, dakor. Ou fé makabi, ou pa vi nou mèt de sèl midi dedan. Ma la vi, ma la vi, kari makabi la, sé bon. Sa kari kréol. Eh, sa pa in sérémoni malbar, sa ? Avèk in gro kuiyèr konmsa, in gro marmit konmsa la, hein ? Ouais. Eh, sa marmit sort loin, sa, hein ? A 320. Kosa ou fé, Calix, la ? Ti plato. Ah, ou amèn in ti plato pou, ou amèn in ti plato pou, sé in ti plato, la. Ben. Ladan, na zoignon, la, ou la mèt ali, hein ? Zoignon. Apré, lot koté, mi voi lé pilé, la. Lay, voilà, lay é zinzanm. Zinzanm, ben. Lay é zinzanm, hein. Ben. In klasik, sa, Julie, hein. Un grand classique. Dans tous les caris, c'est ce que nous retrouvons. Sa i aprann pi sa. Ouais. Banna i gard amoin, i di amoin, eh, koman revizité. Solman sa in nouvo, sa. Ouais. Akoz ou koz dousman, koz dousman, safran, sa ? Non, parske Julie, koz pa tro for avèk li, apré li batay. Apré li batay. Julie, si ou koz tro for avèk li, li batay, li. Ou koné, alor ? Li koz dousman, koz dousman. Calix, sa sé aou, hein ? Hein ? Ah, Calix, ou koné Calix, sé spésial osi, hein, Calix ? Ouais. Parl a la redout, si ou na in dout. Lé bon, sa mèm. In nouvo zafèr, sa, mintnan, hein. Mé la, le magazine La Redoute. Mé magazine La Redoute i égzis pi, na lontan. Ah, ben, fo rodé si internet, amoin, mi té abitié mon katalog La Redoute. Ben. Lé bon la, Calix, i komans pran la koulèr la. Ah, la, vien la. Vien la, hein. Bin, la, sa la, in ti pé tomat pou fé la rob. Ouais. La rob roz. É lé kréol, i paré k'i mèt pa tomat, hein. Sirtou lé kréol dan le sid, laba, bin, ou laba, la, oui, hein. Bin, moin osi. Ou té dan lès, ou pa si dan le sid, hein. Bin. Mé laba, i paré i mèt pa tro tomat dedan, non ? Bin. Mèt pa tomat, konmsa, ouais, madam, ah, sa, moin, la, moin, laba, i mèt pa tro. Lontan, té mèt pa tomat dedan volay. Ah bon ? Non, nou té fé kui konmsa, nou. Nou mèt safran, nou mèt son lay é sé zoignon, sé tou. Sé tou ? Ah. É koman tomat la ariv apré, konmsa ? Ah, bin, tomat, mi koné pa. Ah. Sé an dernié, la, mi mèt. Mi mèt dé ti tomat, ou koné poukoi, ou ? Touzour ? Non, non. Ah. Parske omoin la, mon marmit i pran pa lo fon. Li kout pa tout suit. Amoin i diriz ali. Kan mi anvi li pran la krout, sé moin i fé krout ali. Mi mèt in pé d'sèl o fon, mon marmit, kan ma fini, mi sa rousi mon volay o fon, bin, omoin li krout pa. Dopi lontan mi fé sa, moin. Ouais. Son sèl, li la. La, zinzanm, lay. Sa ti tomat la pou rant dan la viann, omoin. É ou mèt pa bonpé an plis, hein ? Non. Normalman, la, sé in kari kréol. Voilà, voilà, sé sa. Volay péi, i mèt pa tomat ditou. É sa, non, i mèt pa. Sa volay, dan volay péi. Volay bio. Mèt in ti tomat omoin, parske li lé pli tann. Li lé pli tann, ouais. Lo tin la mèt. Sé fini, sa. Fine mèt, la mèt o débu, kan la fé rovnir. Ah. Sa lontan. Ah, la mi suiv, an éfé, é ou voi k'an fèt, néna in bèl koulèr zone, donk sé in véritab ti kari kréol, koi. É lé tomat, i fé zis donn in pé de tèkstir. Fo dé misk, hein, pou tourné sa, hein. Ouais, sé sa. Fo dé misk, hein, pou tourné sa, hein. Ah, bin oui, ouais, ouais. Mé Calix, sé bon, li, ah oui, ah oui. D'ayèr, li na son zilé, hein, déza, hein, li lé, mé li lé fine shanzé. Li lé zone. Non, zilé vèr. Non, li la di apré sé kari, li sa shanzé. Ah, pa zilé zone, hein. Ah, parl pa de sa, nou osi, hein. Fé pa parti zilé zone, moin. Sa fash la, sa va fashé Calix la. Déza, malgré i son fout an la rout, dout, mi préfèr pa voir la suit. Bon. Calix, ou lé bien zafèr, sa, la, hein ? Bin, ah bon, alor, oui, oui, lé koz bien, hein. Bin, ah, ou fo koz bien, pou sinon, pa bon, batay, ti kastrol dolo. Fé mizot ali. Ah, ali mèm i gout sa, parske mi fim koméla, ma pi lo gou. Ma pi, moin, lo, bin. Sa, fine di aou, arèt avèk zistoir la. Ma arèt fimé, bin. Solman, zamé fim ninport koi, moin, rienk sigarèt, hein. Philippe, ou prépar lé karot, ou la ? Oui, mi prépar lé karot. Voilà. Calix, la prépar son poulé, linstan son poulé lé fini, apré sé ou ki ropran la, apré. Oui. Hein ? Non, ébin, avan sa, i fo mi prépar bien la viann. Ah, bin la viann, ou pé pa asézoné, la. Ou na in ti pé la viann a fèr, la. Non, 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 midi, ma shanz in ti pé, ma fé sa de lavon. Ah. Bin. Ah, mé sa va. Pa bezoin, la. É la, lo marmit lé plin, la. Regard lo gran de marmit, la, tout lé dedan. Alor, Philippe, kosa sa fé la ? Sa asézoné ? Maséré, maséré. Maséré ? Oui. Hein ? Julie, maséré. É sa pas a la masérasion. Ouais. Serre-moi fort dans tes bras. Mé bon, maséré. Voilà. Hein ? É la, ou mèt siav dedan. Ouais. La, ou profit ke Bernard i voi pa ou. Bernard pa la, ya. Bernard pa la, Bernard pa la. Nou na donk siav, donk masérasion. Oui. Hein ? Oui. Ou pa mèt ot shoz la antretan, non ? Non, pankor. Non, pankor, hein ? Poiv. Philippe, kan ou tous mon avi, hein ? Oui. Ébin, ouais, apré, fo mi fors lo son. É la, sé poud maniok ? Oui, poud maniok. Poud maniok, voilà. Poiv. Apré, poiv, hein. Sinon, avèk bonpé poiv, dan tout bann masérasion, hein ? Oui. Poiv. Ouais, néna vétsin laba. Vétsin ? Oui. Bin voilà, poud shinoi. Oui, vétsin. Poud shinoi, voilà. Banna la di konmsa lé pa tro bon, mé Philippe la di li mèt. Ah bin ékout, sé Philippe, hein, sé sa kuizine. Ah, li mèt, hein. Ti pé poud shinoi, hein. Sa i donn lo gou. Hein ? Voilà. É avèk lo poud shinoi, i égzos lo gou. I réos. Non, i égzos. Ah bon ? Ouais. Ah bin ékout, hein. Égzosé. Ékout, bin voilà. I révèl lo gou. I révèl lo gou. Bin, révélon, alor. Voilà. É la, koman ou mèt ladan la, non ? Lo sèl. Ah, kan mèm in ti pé de sèl avèk. Ant lo sèl shinoi, lo siav é ankor du sèl, lé pa in pé tro salé apré a la fin ? Non, bien sir, hein ? Lé bon, la. Ah, bien sir, hein, lé pa tro salé a la fin. Ah, bien sir, pa. Hein ? Mi koné pa, sa, ke sa pa salé non pli. Mé bon, hein. De tout fason, nou va gouté, nou va voir apré. Nou va gouté, nou va voir, hein. De tout fason, si la radio di, nou va refé in ot zour. Bin, non. Ne parlons pas de choses qui fâchent. Voilà. Non, pas qui fâchent, qui ratent. Nous aimons jouer avec les mots ce soir. Oui. É la, ou mélanz. Ah, sé la ki masèr. É sé la ki sèr for. Ah oui. Tout à fait. Dan sé doi, dan sé min. Ah oui. Voilà. É ou la pa oubli sa, par azar, sos d'huître. Sa, sé koi, sa ? Sos d'huître. Ou mèt osi sos d'huître ladan ? Ben, mi koné pa, mi sipoz, mé voilà. Ou mèt in pé sos d'huître osi apré ? Oui. In ti pé, in ti pé sos d'huître apré. Ouais. Voilà. La, lé bon, alor. La, i fo ou déboush out boutèy pou li, la. Oui, konmsa. Non, pa tout de suite. Pa tout de suite, alor. Pa tout de suite. Bon, ben, on va attendre le timing. Alé, ti koman i avans bien. La, nou mèt in ti pé lo san. Ah, ou mèt lo san dedan. Lo san, ou la mélanz avèk do ri la, alor. Ah, lé la, lé la. Ben, sé a se moman-la k'i fo mèt, alor. Ou té pou travay. Ou té pou travay, ouais. Malad, alé, ouais. Malad, dedan, ben, lé bon, ben, alé. Lé bon, alor. Julie, pétèt i èm sa, non ? I èm lo san avèk do ri dedan ? Ah, ben, ékout, nou va gouté. Ah, i paré demoun dan lo sid i èm sa osi. Ben oui, mi pans. Ah bon ? Oui, demann madam la. Oui, lo san kanar, tout. Ou mèt do ri dedan. Ou mèt do ri dedan. Oui, dan lo san. Ou pé mèt dan lo kari a la fin. Oui. Voilà. É mèt in pé osi. I fé sa konm in antré, non ? Oui, ben, fé in antré, an apéritif. An apéritif, hein, i fé frit lo san. Oui. Avèk do ri dedan, hein ? I fé pa frit, nou manz ali konmsa mèm, mé nou koup an ti morso épi i pas an apéritif. I anlèv dan lo kari, hein ? I anlèv dan lo kari, voilà. Ah, ou osi i fé sa ? Ben, sé moin ki fé la kaz. Ah, sé pou sa ke lé gou lé bon. Ah, dakor, alor. Ben oui, ben. Non, i mèt do ri dedan, tousa, ben, apré lé bon. Sa, zorèy, sa. Sa, zorèy, sa. Ouais, zorèy, la. Ah, demi, néna dé pou linstan. Pou linstan, ankor dé. Non, mé sa, koman i koz ? Ben, ben. Non, lé dirèk, la rivièr Sin-Lwi, sa. Ouais. Sort Sin-Lwi, partou la mèm, sa. Bon, la, OK. Bon, nou atann son, nou atann son afèr, ouais, son afèr. Bon, apré, nou manz, hein. Apré, Philippe, non, mé apré, fo atann Philippe. Ah, Philippe, ah, Philippe, Philippe, koz pa, osi, la. Hein ? Lé parti linstan, la. Oui, la. La, sa fé lo trépié. Ou sa fé mèt lo trépié, sa mèt lo trépié. Oui, sa mèt lo trépié. Jean-Claude, anou savoir kan ali Miss Tak. Miss Tak. Pa ankor. Sa va monté. Non, kan i fé lo douanié la, nou vien, non ? Oui. Ou fé luil dedan, la. Sé rienk pou nétoiy sa. Mé kosa ou ri konmsa, oh ? Ben non, ben en fait, Calix va se préparer à monter pour se faire tout beau. Et donc, sommation, hein, il faut que là, ben, nou fé honneur à Calix. Calix, vas-y, prends les escaliers. Non, ou koné koman i apèl sa, oh ? Amoin pa fé bo. Ou lé, Jean-Claude la di, ou lé déza pré. Gamoun lontan, i di aou konmsa, i di, ou lé sal, ou la, ou sort fé la kuizine. Hein ? I mèt in langouti, la di, ou lé kroté, alé bingné. Langouti, langouti. Sé langouti, la. Langouti, i mèt in linz si ou. Langouti ? Langouti, oui. Non. Sa, sé in not ankor, la, langouti. Langouti, sé koi ? Sa, koman i apèl dot né, la ? Langouti. Ou té koné langouti, ou ? Ba, mi koné. Oui, mi koné. Eh, anou mèm la, nou koné sa, nou, langouti. Ay, ay, tiens, langouti la, é sa la. La, mi sa mèt in langouti prop. Alé, mèt in langouti prop, alor. Alé, Calix, on t'attend. Hein ? Mé mi suiv aou, moin. Hein ? Sa dan mon kaz, moin, zanfan. Dan lot kaz ? Ben, alé, alé dan lot kaz, alor. Moin komansé a pandan touf sho ka lèv pa la tèt, ta dékouv zot tout an kolonn pa dé la pou zoué biyar. Konpèr lo gèp, komèr la gèl, va déranz lé zié si li apèrsoi ke ti vé kosté. Sou kali demin, tomat shoka, fé atansion, li dépoz tomat dési ton né. Pa santié zo, ti débark an plin dan la kaz boi d'nèf. Bien li bros le dan, li débout karté pou li gèt atoué. Sak boutik ti pas, ti oi sinoi la pou zoué bobès. Bèl patoué dan ron, a kout langaz, té va viré. Alor, Philippe, tout lé bon la, ou pé komansé la, alor, hein ? Apré la mizik, lé bon ? Non, lé bon, mé... Ou atann lo ri kui ? Marmit lo ri. Ah, marmit lo ri su lo fé. Oui. Hein ? É apré, dan in instan, lé bon, ou pé ataké apré. Sa atak sa, non, apré. Atak sa, sa va vit sa, apré. Ah oui, sa va vit. Sa va vit sa, apré, hein ? Oui. Lé bon, alor, hein ? OK, mé nou, kèl afèr pou fé la ? Nou la koi, nou la fé kui. Sa koi fé kui ? Ou atann lo fé. Mi atann lo fé bien alimé. Ah, dakor, alor. É marod de tout. Ou alim do fé ? Mi alim do fé, néna in ti poi brinzèl masalé pou fé la. Ah, dakor. Ben, pa moin i fé, hein, mon bèlmèr i fé. Bèlmèr i fé. Ben. Ah, dakor. De tout fason, ou koné, ou fine gouté. Oui, ma fine gouté. Mé mi koné koman i fé, mé mi oz pa tro, in. Akoz la pèr ? Non, bin, bin, koné. Sé pa rien, li. Ouais. Bin, kroi sa, oh. Bin, li èm, li. Sé... In, omoin konmsa, li gout in not gou. Parske toultan, li mèm, li fé. A shak foi, nou invité dimansh laba, li mèm fé kui manzé. Na pa rienk le dimansh. In. Kan lé la, li sava, non ? Ah bon ? Gard pa le zour, sa, Jean-Claude. Ah, tradision, sa. Ah oui. Mé, in, si èl i fé pou èl, na pa 10. Ah bon ? Lé konmsa toultan. Sé normal, sa, kan i fé kui manzé, la, in. Toultan lé konmsa. Toultan konmsa. Tout le moun i pas, na touzour in ti pé. Toultan néna. Pas a 4 èr, 2 èr, 10 èr, toultan néna manzé. Ah oui. É bèl-mèr konmsa ? Ba, i fo pi. Ouais, i fo pi. Kosa sa ? Sa pa di, alé rod in not osi, in. Non, non, atansion, in. Ma pa di sa, moin, la. Non, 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 ou la di i trouv pi, mé sa, ou alé rodé, in. Non, non, ma di mon frèr, moin. Ah, ou di kouvèrtir marmit ? Oui. Ah, ou di boushon marmit ? Bin, kouvèrtir osi. Mé kisa i di boushon marmit, alor ? Boushon, dan le sid mèm, i di boushon. Ah, mé i di kouvèrtir marmit. Kouvèrtir, moin. Di kouvèrtir, alor ? Ah oui. Mé kouvèrtir, i di kalafré, kan i lé an ivèr. Ah oui. I di boushon, non ? Mé mi koné pa dan le sid di boushon, bin. Philippe, ou di koman, kouvèrtir marmit, oubien boushon marmit ? Kouvèrtir marmit. Kouvèrtir marmit, azot i di koman sa ? Kouvèrtir marmit osi, in. Té, mé kisa té di boushon, alor ? Mé boushon, sa, dan le sid, mi koné in pé de moun. Té dan le sid, non ? Non. Sa, Jodassin, té, eh, non ? Konbien sid néna ? Sé pa moin, dan in bon péi, alor. Solèy i lèv a lès, i koush ousa ? A lwès. A lwès. Bin, boushon dan le sid de moin. Isi, par isi, té, non, atann, non. Isi, i di kouvèrk. Isi, i di kouvèrk, la. Laba, i di boushon. Néna in pé di kouvèrtir. Dan le, non, kouvèrtir, kan i fé fré, i rod in pé kouvèrtir. Bon, Calix, mi vé savoir, madam koman ? Madam Momo, koman i apèl ? Madam Christiane. Madam Christiane. Christiane. Kouvèrtir péi, oui, bien sûr. Ah, ok, madam Christiane. Bien sûr, kisa i koné pa madam Christiane ? Voilà. Christiane, in ? Sé moin i apèl madam Christiane. Sé ou, madam Christiane, voilà. Christiane, di Christiane. É la, ou sa mèt in ti pé de luil. Oui, mi mèt in ti pé d'luil dan mon marmit, voilà. Sa fé revnir bann zépis, in ? Oui. Sa, sé in tès, sa, in ? Oui. Tout à fait, c'est un test pour pouvoir voir que, eh bien, l'oignon est prêt à être cuisiné parce que ça crépite dans la marmite. Voilà, sa krépit, in ? Sa i fé dézord. Donk ladan, ou na koi ? Ou mèt tout d'in kou, la, in ? Sa, sé le poi masalé brinzèl, in ? Voilà. Donk, ou na lay, ou na zoignon, ou na kaloupilé, ou na le tin. Pou linstan, sa mèm, in ? Lay. In ? Pou linstan, sa mèm. Oui, sé sa. Kaloupilé osi, oui. Voilà, lay. Lay. Ah, pa de sèl, poiv, non, in ? Mé pa, bin, té... Mé pa poiv, non, non. Non. Dakor, mé sèl in ti pé, non ? Oui, à la fin. Mé le sèl, la, dan lay, non ? Non, ou va pa mèt sèl. Poukoi mèt ? Mé Calix, sa koz ou lé an teni konmsa, oh ? Mé la, ma arivé, mé sa prézant in produi. Bin, poi, poi. Jean-Claude, dopi ou lé né la, ou fine vé poi pli gran ke sa, oh ? Non, poukoi ? Bin, néna in poi pli gran ke sa, la. Donk sé in gran poi, alor ? Oui, solèy, eh, Solèy Rényon i fé aou in poi. Hein. Bin, moin mèm, ma té kroi pa. Mé la, zordi, kan mi rogard, é ma fé pou zariko, mé la, lo poi lé kosto. Ah bon ? Atann, ma mont aou in kou. Lé bon, mont amoin in ti kou la. Ah. In poi, si li lé ankor vivan, oubien dan tèt in boug i tié. La, de grosèr poi la. Hein. É ou la di amoin konmsa, dan la semèn, ou la fé kui sa ? Oui. Hein. É trè bon. Trè bon ? Trè bon. Hein. Sa, Solèy Rényon. Ouais, ouais. Solèy lèv a lès. É tout sa a lwès ? A lwès. Ah. Bin, é dan lès la, ou lé vivan. A lwès, ou lé mor. Bin. Solèy Rényon, vien gout ali ankor la. Lé bon. Hein ? É ou manz ali konmsa ? Ah, bin, sa lé déza prékui. Hein. Bin, lé bon, hein, gard sa, gard sa. Gard la grosèr sa. Sa ou la trouv grosèr konmsa, ou ? Mi voi ali la. Bin. Mé bon, bin, sa fé laba la ? Bin, momon Christiane i fé zordi la. Momon Christiane ? Lé bon alor, ok. C'était la présentation du pois Soleil Réunion par Calix. Voilà. Voilà. By Calix. By Calix. By Calix. Nou pran, nou si pran sa. Poi. Soleil Réunion. Atann, oui, mé atann. Ou la pa fé kui poi zordi, ou ? Non, ma pa fé kui. Soleil Réunion la fé kui poi. Bin. Soleil Réunion la fé kui pou ou. Bin, fé kui pou ou. Ah oui, asézone. Koman la ? Asézone. Lo gou. Frikas, frikas, i di ? Sé ou i donn lo gou, hein ? Ba oui. Bon, alé, frikas, alé. pankor bon. Eh, mé li lé kontan la. Sé ta fiy. Ah, Micheline lé kontan, li. Micheline la di amoin, la di, momon, dopi lontan mi vé mont Kanal Austral. Mé mi di, ma di Jean-Claude pèrmision. Eh, patron Kanal Austral, kisa i sé ? Jean-Claude. Numéro 2, nou koné pa. Moin, sheviy anfin in pé, alor. Non. Eh, numéro 2, nou koné pa kisa i lé, mé numéro 1, Jean-Claude. Moin, numéro 5, sé pa 6, moin. Pa grav. Ah, mé sa mèt kostim isi pou fé la kuizine. Eh, sa, Johnny Hallyday avan lé mor, donn amoin in vès, sa. Ah bon ? Julie, ou antann sa ? Ah, Calix. Eh, konm ou di amoin, si té égzis pa, fo invant, ah, oh. Ah, oh. Alé osi, alé dedan la. Alé, sa masalé dedan la. Gard masalé. Sa masalé Mami Charlette, sa. Eh, Mami Charlette i fé tout zafèr, piman, masalé. Néna in pé la vaniy pou li la, lékstré la vaniy. In pé brinzèl. Mèt dan son bann ti rom. Ah, lé bon. La, i mèt brinzèl dedan. Obèrjine, Jean-Claude. Oh, excusez-moi, obèrjine, obèrjine, excusez-moi. Mé bann zorèy Toulouse la, sa i lé. Ah, zorèy Toulouse, lé laba. La, on rajoute de sel, hein. Eh, pa de sèl shinoi la, hein. Ah, sa, de sèl. Ah, sé la nèj, sa. Bon. Non, semèn pasé, mèt de sèl shinoi dan in kari. Ah oui. Sa pa sèl shinoi, sa. Sa pa sèl shinoi. Non, sa lé bon, sa. Ah bon. Sèl shinoi. Ou la mèt sèl shinoi dan kari, ou la tronpé. Oui, mé solman le banna di amoin le kari té bon. Ah. Donk le sèl shinoi lé bon. Ah, lé bon, voilà. Voilà mon travay, sa. Kan i fo vidé, ou di amoin. Vidé. Bin oui. Jean-Claude. Hein. É koman i apèl nout kamarad Soleil Réunion la ? Gérard. Gérard koman ? Hein ? Gard pa gro, voilà. Soleil Réunion. Ékout, pou alé kosto vréman, hein ? Ah, mèt dolo ladan, nou la vid ladan, hein. Na le bon ji ladan. Sa mèm donn anou la fors. Poi. Dopi lontan, marmay, oui. Eh, ou koné, kan momon té mèt in marmit poi o fé, lapré-midi, nou tir dé kuiyèr a soup, nou manz èk dé sik. Na poin kaskrout 4 èr, non ? Bin, té manz poi. Poi la, bouyi, mèt in pé dé sik, nou manz. Tou lé zour konmsa. Ouais, de mon antann. Oui, sinon, in bout patat, in bout maniok. In bout patat, in bout maniok. Lo, oui, lé mal. Eh, mon zone. Voilà, nou la mèt dan le boit mèm, hein. Oui, sa mèm. Dan le boit mèm. Arès sa osi. Arès lot. I pèrd pa rien dan. Sa, Soleil Réunion. Té, gard poi la grosèr lé, le grin. Le grin lé gro, vréman. Ma zamé vi le grin grosèr konmsa, moin. Mé kan i pans a boug la, i plant sa. Sa, Calix la fé, sé Calix ki fé la pib, sé pou sa le poi lé gro konmsa, Hein ? Ah oui, i fé la pib de Soleil Réunion. Dakor, mé sé pou sa le poi la ni gro konmsa. Bin, mi koné pa parske dan la semèn la, moin té la kaz, ma fé in ti kari. Apré, ma fé in boit Soleil Réunion. Moin té pankor gouté, moin, sèt la. Té, é demoun la manz avèk moin, di amoin, té, ou sort poi, gard grosèr sa. Pli grosèr, pli gro la tèt in marmay 2 zan. Bin. Vré. Ouais, gro. La, la, sé rédui, la, hein. Ah, eh, momon. Kouvertir. La, ni rotrouv anou, la. La, ni rotrouv anou, la. Ah oui. Sé trè zoli. La, oui, la, oui. Sa, sé, sé konmsa, mi mèt, eh, la, moun i mèt pa safran dan le grin. Sa, sé obèrjine pou bann zorèy. Ah, moin, mi mèt in ti pé safran. Sa, sé brinzèl pou nou. Brinzèl, ah, ou di sa brinzèl, ou ? Ou di brinzèl, moin. Kouvertir, boushon. Non, bin, la di pa in kouvertir, sa. Dan le sid di boushon. Boushon, la. Kafrine le gro, atoué rasta. Ti, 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 tali, ti koz avèk dja. Kafrine mon kèr, Kafrine mon doulèr. Ti fé koz in pé d'moun. Toué néna le kèr, néna le kèr, néna le kèr. Ti Kafrine la, nout ti Kafrine kaya. Li fim son zoli rèv, èk son léspri li fé in trèv. Kan li té mas èk nou, li té pandi si mon kou. Li té yèm amoin, moin, moin lavé bezoin, lavé bezoin, lavé bezoin. Kafrine le gro, atoué rasta. Ti, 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 tali, ti koz avèk dja. Ah, Kafrine mon kèr, Kafrine mon doulèr. Ti fé koz in pé d'moun, mé té néna le kèr. In zour moin la konèt, ton papa té i tous atoué. Ah, moin la trap mon mobilèt, moin la ni koté toué. Mon fizi dan mon sak, san pèr moin la pointé. Le kanon devan son rak, é out papa moin la tié, moin la tié, moin la tié. Lé bon la, out zafèr la. É la osi, pla. Oui. La, ou fé revnir devan, tout viann. Julie, yes, sa i fé revnir son viann la. Ah ben oui. É li fé foto. É li fé foto an mèm tan. Mé la, tout. La, li fé revnir son viann, apré li mélanz. Oté, mé na bonpé, bonpé de légim. Erèzman, lé légim i rédui, konm i di, hein. I rédui. Ah oui, tout à fait, tout à fait. Bon. É madam, ou, sa, poi pou kui. La pou kui ? Ah ben. Hein. Ben. Eh, sé pa le poi la bezoin kui, hein, sé le brinzèl. Brinzèl. Ben. Parske le poi la, pa solèy réyon. Pa solèy, li fine kui, la. Hein ? Déza kui sa, hein ? Bien sûr. Donk la, nou atann vréman k'i rédui. Voilà. Voilà. Oui. Dakor. Moin, mé pa sovaz, hein. Moin la fé, konm la viann té in pé tro gro, ouais, ben, moin la fé in ti pé de... Ah, moin, mi koné pa, aswar, mi sa manz in kou sop sui. Li di in sop sui mèm, hein ? É la viann, lé pa grav. Ah, ou anlèv la, hein ? Lé bon, la, alor. Apré, mi sa fé légim. Parske na tro la viann dedan. Lé bon, alor. Mé la, sa va, apré, mi sa fé légim. Lé bon ? Ben, lé bon, voyons. Bon, OK. Julie, lé bon, alor, hein ? Sa, é la fini, apré, sa fé légim. Oui, é apré, nou ékout Pouki. Sé koi sa ? Oui, Maya Nakamura. Mé kosa ou fé avèk in gro zafèr konmsa la min ? Ou la gingn in anploi. Ou la gingn in anploi. Ouais. Hein. Ah oui. Ah oui, oui. Oh, ou mèt sa in ti pé konmsa, ou la kan mèm, hein, sa sé konmsa. Sa sé kan kèlkin i manz pa la viann. Dakor, donk fé in ti sop sui pou li. Légim, alor. Mé na bonpé tro de légim pou la viann, mi na linprésion la, non ? Non, non, mé la, li la tir in ti pé a koté la, la, parske kèlkin i manz pa la viann. Ah, lé zanti. Ah non, la, non. Lé sir ? Ah, la, sir, la. Lé sir, oui. Oui, sir. Lé bon, alor, OK, hein. É donk la, sa fé revnir sé légim la. Ou mèt in ti pé d'luil dan le karay, alor ? Oui. É la, la poin sèl, la poin poiv, la poin rien, la, hein ? Non, la poin. Ou fé revnir ali konmsa ? Ben, lé bon, alor, mé la, sa, ouais. Voilà, oui. In ti pé d'lo. In ti pé d'lo pou la kuizine. J'apprends à cuisiner. Voilà, pou umidifié. Eh oui. Voilà. La, mi fé sa an dé, an plizièr fason. Mé donk, koi ou va mèt ? Fo avoir in ot bol. Pa trouv in ot bol. Ou mèt sa dedan, i fé in par in, i di. Ah, ou vé in bol oubien in marmit plito ? In marmit. In marmit. In marmit. Bol mèm, in marmit. In ti pé d'luil, donk, pou in ti pé, alor. Ou fine mélanzé la, alor ? Ah ben oui. La mélanz tout ? Mé sa fé shof légim pou èl. Sa fé, ah ben, ou manz pa la viann alor ? Si. Non, kan mèm. Non. Ah, ou yèm pa tro la viann. Voilà, sé sa. Voilà, voilà, sé sa. Sé pou sa ke ou la tout prévu alor. Non, ben, koshon. Ah, li manz pa koshon. OK, alor. An tou ka, nou, lé gayar, hein. Hein ? La, in foi ke tout lété revni, ou la mélanz tout. Oui, ma mélanz tout. Ou la pa razout in ti, ah, si, ou la razout in ti pé sos luit dedan. Ah bon, non, mé parske nou, la, lo boutèy lot koté laba. Forséman, mi di konmsa ke sirman, ou la razout in ti pé dedan, hein. Oui, mé bon, alor, ok. Sé sa. Bon, ben, ékout, nou pas a tab, la, fini, la, non ? Non, mé sa fé son sos luit. Sa fé in, vit fé, vit fé, vit fé, sa. Sé ke dé légim. Lé bon, sa va in ti kou banna laba, tann pil in afèr, la. É, kosa ou tann pilé, la ? Tomat. Tomat, rougay tomat. Tomat konbava. Fé in ti rougay tomat konbava, alor. Voilà. Oui. Dakor, alor. É di amoin, sa, ou pil sa dan in pilon, oubien dan in kalou ? Ah, Jean-Claude, sa mèm la késtion sa poz aou. Sé kèl lo pilon, kèl lo kalou ? Ou koné pa, moin, é, sé moin ki poz la késtion. Ah bon ? Moin pa zoué in kol, alor. Bon. Moin, mé sélui ki sé pa, hein ? Pou moin, sa, sé lo pilon. Lo kalou lé la. Lo kalou anba. Voilà, parske lo pilon, li pil. Hein ? Lo pilon, li pil. Dakor. Voilà, ben, lo kalou, li kal. Mé bon, mi sipoz ke ou lé dakor avèk li. Bah oui. Forséman, hein. Dakor. Lé bon, alor. Donk la, sé in ti rougay tomat konbava, alor. Oui, voilà, in ti rougay tomat konbava. La, mi kraz in ti pé lo tomat, omoin tout i mélanz bien. É apré, bon, bah, apré, ni gingn pas a tab, apré, ni voilà, hein. Lo dèrnié zafèr, sé sa. Mé bon, lo masalé, tout lé bon, hein. Ah oui, lo fini lé bon. La fini ? Oui, fini. Ah, ma vi ali, ma vi ali, hein. Lé bon, alor. Ben, nou va in ti instan, alor. Ah oui. Lé bon, lé paré. Poêl in ti pé, in tro ti pé. Hein ? In tro ti pé ? Oui. Sa va ? Sa, kan mèm. Li la in tro ti pé pou... Non, avèk sa nana an plis, na ankor lo poi, la kari poulé, sé bon la, na asé, hein, kan mèm, va ranpli lasièt kan mèm. Mais il a vu que vous l'avez bon appétit, c'est pour ça. Merci. C'est gentil. Li mé di, je surveille ma femme. Lui, sa femme à lui. Oui, oui. Li di, si c'est clôturé. Mais il me dit, il a peur qu'on vole sa femme. Il dit, s'il y a voleur zébi, il n'y a pas voleur de femme ici. C'est toi qui surveilles sa femme ? Ah non. Non, c'est moi. Ah, si c'est lui qui surveille, c'est un Toulousain, hein, Toulousain. C'est un cassoulet de Toulouse. Ah, mais la croix aux... Gratiné, s'il te plaît. Gratiné. Toulouse, hein. Il est quoi ? Toulouse, hein. Toulouse, la croix occitane, hein. Moin, mi pansé ke sété la kroi dé skout. Occitane. Olivier, c'est à toi, hein ? Ah, avec plaisir. L'Occitanie. Ah, nou lé parti, nou, la. Voilà, donk, rougay tomat konbava, chop suey de pork, poi masalé avèk brinzèl dedan. Tout à fait. Et du poulet. Poulet, kari poulé kréol de la kour. Ah, il y a tout ça, voilà. Sa lé bon, hein ? L'embarras du choix, hein. L'embarras du choix. Eh ben, ce soir, c'est plat de choix. Ah, ben, lé bon, ma foi, ben. Attends, attends, plat de roi. Du roi. Du roi. Voilà, voilà. Sé lo roi, la, tout sa, mi koné pa, hein. Ah ouais. Ouais, ouais, sé lo roi, voilà. Lo roi. Oh. Èske nou na ankor bezoin d'in roi ? In ra, pétèt. La monarshi, la, hein ? Sété kan mèm in bone idé, hein ? Si, omoin, lo bann sak té gouvèrn, té formé dopi étan pti. Voilà. Zordi, ou pran ninport kèl abruti ki ariv a èt éli, épi sé li ki diriz. Sé li lo roi. Regard, nou na in égzanp la, anfin. Lo roi, li pou avoir 12 an, 14 an, sa i marsh. Oui, mé de tout fason, navé du moun otour. Ah bah oui, oui, oui. Sé in lon déba, hein. Lo réjant. Bah. Sé in lon déba, oui. Na lé pou é kont. Amèn a boir, Jean-Claude, allez. De toute façon, il vaut mieux avoir de monde formé pour gérer. Il vaut mieux avoir de monde formé. Et aujourd'hui, n'importe qui peut être élu, ou ke ou regard bann dépité, nou néna défoi, bon, i pran in pé lo tan pou konprann ousa li lé, hein. Anfin, bon. Mé apré, néna in pé, li lé la dopi trè lontan, 36 an. É li vé ankor èt la. Ah, voilà. Bon, alor, ok. Ok, bon, mi lès Alexis, nou parl la d'in fénomèn in ti pé pli sérié. Sa, ou zasièt, sé Jean-Claude ? Ah, manz in ti pé, moin. Lé bon, la, osi, hein. C'est mon camarade de Bruno, il dit moi comme ça, je chope et je suis. Hein, je chope et je suis ? Bah oui, chope, suis. Donc je suis, non, je chope, ben non, donc je chope et je suis. Bon, ben, là, il va loin, ce soir-là, je chope, donc je suis. Chope, suis. Oh. Bon, mé la, sa sort, moin. Oh là là. Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.